o annabaajo, ko maa mi watta mo e leero acca wiide ko annabaajo. Anndi non annabaajo ni ni mo ndaarden. A si o ndaaray, si on ɗoni mo humpa ko gaa tun o woni. Et puis miɗo tuubina mo tun, o tuubani baam makko, o tuubani communauté on, o tuubani oustaz ɓe ɓen, no lutti seeɗa. Est-ce que non grand, si min inviti annabaajo on, o ari ɗo, en yewtay? Enen nayo. Non, min mi yewtata e makko, ɗa anndi on ɗon valeur o alaa ɗum. Merci Hassan. Donc, a hokkata mo ɗum ɗon. Jooni non, kanko ɓay, parce que nini mo haalude wo ko an boni sabu. Min ko mi jibinande Télézaz. Annabaajo on ko Telmileyuri. Haray ko farbaajo on kadi ko Telmileyuri. Jooni non, ko honno wi'uɗaa? Farbaajo on ko Maali iwri, an ko Telimile, mais en fof ko en neene gooto. Ɗum alaa Fuuta Jalon. Fuuta Jalon ko tooñuɗo o, en fof ko en hawtu waajoɗen mo. Bon, waɗɗo ko moƴƴi o hawte remercier mo. Ko honno o suka iwrata nokku goo ara ɗo, mo anndi no wayi non, et puis taw on sikku ko feetuɗo ni, ko manipulation o jogiti. O ara o ƴetta yimɓe, ɓiɓɓe yimɓe, o inna ɓe ko annabaajo, o ɓanna ɓiɓɓe yimɓe ɓen, yedda biro mum e baabe mum jokka mo. A sikkude mi accay ɗum feƴƴira ni? Mais jooni non grand, anndi ari an kadi, hari non an kadi a écarti oo ɗoo ka, a écarti Renon ɗoo ka. Ouais, parce que hiɗa anndi grand ñande mariage on huma non ɓe maani fi, arɗa jogi ni verre wiɗa, oh, je rigole dallu. Ah, mais kono, kam ko mi écarti mo, ko mi écarti mo. Si mi tawi mo en danger, mi accata mo e danger on, c'est impossible. Mais en ce moment, elle était en danger, en fait. Non, ko duy duy o anndiri pi, o anndirta tagaaɗo si ɗon wondude, so wondi. Na ñallal gootal quoi. Anndi no de, woɓɓe ɓe Amadou wiyete très bien, haa ɓadoɗaa. Ɓe welnante hunnduko. Ah, parce que min mi yi'uno ɗon kadooji, ko ɓe okkano e Bita Koola, min e Paykun Saaren fof, min wattano ton min broda. Non, ɗum ɗon ko en fof, kono an kadi ko ya yaafo ɗon, parce que déjà ko enen on, ɗon ko ya yaafo quoi. Et puis jooni wara on tewtaaki mon ɗon ko anndi hoore nden ko ni waɗi quoi. Mais ka reen non terto ɗon, reen non alaa problème, et puis a accanii mo, accan mo. E jooni grand ko feƴƴi kon fof, an jooni si mi faami, ko haalnoɗaa mo kon fof, par exemple, a innuno an on c'est bon. Jooni si mi faami, yewtere o appel vidéo mo yewtuɗon ɗo fof, a yejjitii fof. Non, na oɗo appel vidéo tun, on parle tout le temps, on parle tout le temps, na oɗo ɗo tun. E avant o appel vidéo ɗo, on yewtayno tout le temps. Mi yewtay kan, na, ko mi yewtay kan, mi yewtay ko ɓay mi yii oya stressike seeɗa, annabaajo on, honno annaba fenaande stressike seeɗa. Mi huli taw braku non e makko, et puis mi jonni mo hoore an, yo braku e hoore an kan. Mais ɗo non fayda ɗum ɗo, franchement, a ɓurti mo, a ɓurti. Mbeɗa anndi grand o piwno kadi ree non ka. Ɗon kadi ko stratégie molnaaɗo non kadi. Anndi mi yettoma huunde wootere. Ayyo. Ɓeeta, o mo yiwla ko manipulation o jokki. Na feetu non, feetinkiri. Mo anndi ko o waɗa, mo anndi no o nawra, mo anndi ko o gera. Donc, ɗum ɗo non, hara hay nano boobo labaaɗo tun no ngo wonduno, mi yi on détresse on debbo, mi sovayno mo si lan waawno quoi. Mais ɗo non, anndi non ko boobo labaaɗo yehi makko. Lan anndi. Mais hari ko ittorgol ma kadi MoneyGram. Aha, hino huunde wootere. Anndi sayji goo, piiji goo no heɓa ma. Yaha inna kut ko kut, min kadi mi waɗay ɗum e ɗum. Haa nda naata nder ton tawa ça ne va pas, et puis tu yiltitoɗa ka. Mais non ari reeno non kadi, parce que ari o watti mawninde. Yewtindiraɗen goonga. Hari reeno watti abolan tun koto. Min, na mo kori ma goɗɗum. Mais hari reeno annabaajo on, hari reeno on seeditanike annabaajo on pellet. Annabi Juhe ko annabaajo. O seeditanii mo pellet. Min Kartel, maama Soro an, e patti an ka neene, e patti an ka baaba, e Soro an ka baaba, ɓe yawno haa ka juulirde Seydina Aliya Telimile, ɓe waɗoyi ton min haalan ma ko wiyetee ziyaara. Min ko nden ñande mi décidi mi jaabitotaako o jeune jo haa mi waaloo mi maaya. Telimile fof mi anndaa ko juulirde honde woni juulirde Seydina Aliya. Ko non anndi debbo on kadi o naatu fayde e piège ko anndaa. Parce que ɓay o ari, o ɓuri ɓe kadi waddugo ko haɗata mo kon tawa e innu mum hoore mum annabaajo quoi. Kanko ko sikkuno ko message, en fait, c'est un messager. Mais ko oya fuɗɗino non wiide ko annabaaɓe juutini o waajo mo salo, ko ɗon problème ji ɗi fof wari quoi. Mais jooni, ko honɗum woni différence annabaajo e messager jo? Fof no waawi wonde messager jo, mais annabaaɓe ɓen e messager ɓen naa ɓe gootum. Ko ɗum no woni différence on? Parce que e français ko le messager innete ka. Mais c'est, non, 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 prophète jo e messager jo naa gootum. Ko ɗum woni différence on jooni? Différence on, Bob Marley ko messager jo, an ko a messager jo, min ko messager jo, woɓɓe goo ko messager ɓe. Mais un prophète recommandé spécial par Dieu, quoi. Tani no seedi. Bon. De toute façon, ko mi woni importance on, ko hay ɓen iwtirɓe ɓaawo on annabaajo, ko ɓe hootu ka famiiji maɓɓe ɗin, ɓe annda annabaajo alaa. Annabaaɓe ɓen feƴƴiino. A faami? Kala ko goɗɗo watta, a waɗiray ɓernde laaɓunde, quoi, tu vois. Moi, je trouve qu'actuellement, Bobo Labado, elle est bien, elle est bien dans sa peau, mo moƴƴi, ça va, quoi, alaa wowlude haalaaji, mo jokki haaju makko, quoi. Min ko ɗum ɓural lan, ko yimɓe makko to mo waɗa piiji goo, hara tawa alaa nafa, quoi, tu vois. Parce que lan anndi, ko debbo makko. Oya haalinaynoo mo jooni. Anndi koye dépression, anndi koye nder dépression o wonnoo, quoi. Quand je me suis marié, kanko kadi, bon, elle était dépressive et tout ça, tu vois. Elle a fait des choses, anndi wonde a ƴettay décision, jara ɗi moƴƴa, mais après, sa regretti ɗi, a ndaari a tawi ɗi moƴƴa. Et puis, voilà, c'est pas la fin du monde, quoi. Tu peux changer d'avis, e waɗa kala ko. Enen non, grand, meɗen wama landaade. Fewndo Reine Mère o yaayno inna waay Mamadou Djoué ko annabaajo. Est-ce que hari kanko mawɓe makko ɓen, parce que o yewtu on time ɗon, o waɗayno vidéo ji. Min la anndi mi ƴawno hay ka live maɓɓe ton. Vraiment, discuta, oti yenna ton, yennindiri e maɓɓe, fenaande no muusi. Ko mi waɗi mi woni haalde. E ɗum ɗon fof wala, parce que enen on time ɗon min yiɗata ko aybinte ɓe. Est-ce que grand wona sifa ɗum arɗa aynuɗa wawi pettu e maako hannde kadi a yii tawi maako ɗum annete, innde ma haalete tamen ko quoi? Non, ɗum ɗon ça n'a rien à voir. Anndi ko ɗum waɗi? Koye nden ko Sonko ngon ɗuuɗi ɗo. Après mi moni quoi, mi yalti, mi waɗi piiji quoi, mi wowli e min, mi no hannda kadi. Parce que min anndi grand hari a innino lan acciti vidéo, a acciti fop inɗa lan ko enen ɗiɗo waɗi ɗi dernier vidéo men on ka. Ko ɗum mi déciduno quoi, mais hay Messi ɗa anndi wonde na acciti o arta. Kono parce que si kono wonde quoi, a faami. Ça n'a rien à voir. Et puis kadi, yimɓe buy mi no taƴa koola ko waɗɗen ni. Non, mais grand, est-ce que na Bobo, grand, est-ce que na Bobo Labaɗo artir ma? Non, jamais, jamais. Pas elle. Déjà, ɗa anndi ko hino ko waɗi kon. Mi fuɗɗinoke yewtugol avant ma décision là. Grand, min miɗo waawi wattude grand photo wal an e makko ko yewtuɗon ɗon appel, bay ko an publie. Ɓoy photo makko Allah waawi waɗde, mais